Hello guys, welcome to my YouTube channel. Em còn vlog lover, so lover này dừng là geng á, selamat kaya. Sudah lelah senang nggak? Omprai sengaja dah dihay one mẹ rồi na, bodoh apa pun benar pun ini thay nay san. Sebenarnya tak kayaknya di ne alari bati saunai dong war na, biar hay jeng expert ni apa sekolah hay alari bati saunai mense maba ladang program ladang. So binta kayaknya tangga sini jeng guys, so ne namanya tadi. Fैनानै बैसागु भिडिअ'सो सफैलांबाय जोंहा नै बे सिङावनो आरो स्कुलाव बै खाथियावनो दं नालाय जा आलारि बाथि सावनायखौ बैखैजा फांसनाव दा हरावसो फैगोन जोंहा बेरायनो दा हराव दा बेखौ मावखांनानै थांनानै ओंखाम संनानै जानानै फैफिनबावगोन जों बे जायगायाव गंफा आलारि बाथि सावनो थाखाय गुदुं खालामहरनाय जाबाय। बाथि सावनाय हाबाफारि जोबखांबानो गामि गाहाय नेहाथारि बांगालि सम्पद नार्जारि सारखौबो बाजाबनो थाखाय खावलायबाय। लोगोसे देवानिस्लाम बर' फरायसाफोरनि आफादगिरि बांगालि बर' सारखौबो खावलायबाय। बर' थुनलाइ आफादनि मानगोनां आफादगिरि दिलीप बसुमतारी सारखौबो बे समाव खावलायबाय। बर' थुनलाइ आफाद बर' हारिमु आफादनि देवानि जिल्लानि मानगोनां नाथुराम बसुमतारी सारखौबो बे समाव खावलायबाय। Sampai kasih 250 dah alari bathi saudara ada di ini alari bathi Iya, alari kamu nanggan na? Bodoh apa pun donat Brahmani tham sistem titi naik salam kali jai. You open donat Brahma. Bodoh apa pun donat Brahmani tham sistem titi naik salam kali jai. Simen dong.
orang. Itulah apa yang ada di dalam